tsawra ai dinghku a kawa la ni, anhte a dinghku hpe e ja gumhpraw tam nna lusha jahpring tsup da ya yang, anhte a dinghku hpe hpring tsup sai ngu na shadu yang, nang hkam la ai lam shut taw nga sai. Karai Kasang a mungga hpe ngai hte rau sha matut na ngut kre hka n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga saw lajin dat ai re. Karai Kasang a ga sadi yawng hta, mungkan hpe makawp shalaw jahtam nna, amyu a kawa, makam a kawa, mungga nli gun ai kawa, lam shagu hta mungga ninghtoi hkungtai, Karai a yaw shada lam hta. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Dai ni gaw anhte yawng chye ai, kawa nhtoi masat ai shani rai nga ai. Rai sa, dai ni ngai hte rau sha mungga de matut na n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, mungga nli gun ai kawa ngu ai ga baw hta e rau sha, Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Jang dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, dai ni anhte kaw e nang hpa baw hkai ai ngu gaw grai ahkyak ai. Dai ni anhte a dinghku hta e, tsawra ai dinghku a kawa la ni, anhte a dinghku hpe anhte hpa baw nli hkai taw ai, ndai grai ahkyak ai. Dai ni anhte law malawng hte gaw, mungkan lam hpe hkrai sha anhte law law hkai taw nga ai. Mungkan a lam hpe hkrai sha dai ni anhte a dinghku kata gaw anhte law law jahkum taw nga ai, anhte law law jahpring tsup taw nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e nang gaw hpa baw nli gun nga ai. Dai ni anhte gaw mungkan nli sha gun taw rai yang, nang gaw dai mungkan nli sha hkai na re. Dai ni anhte langai hprai gaw mungga nli gun ai ni rai ra ai. Anhte gaw mungga nli gat hkai ai ni anhte rai ra ai. Dai ni anhte a dinghku ni hpe anhte dai Karai Kasang a mungga nli gat hkai nna, dai mungga nli hte rau dai ni anhte matut nna tu galu kaba wa ra ai re. Dai ni ndai gat hkai na matu nang hte nye a lit rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte ni gaw anhte a dinghku hpe e anhte kawa ni gaw mungkan nli sha gat hkai ai. Nkau mi gaw hpa baw nli gat hkai ai i nga yang e, tsa nli gat hkai ai. Nkau mi gaw lagawn ai nli gat hkai ai. Nkau mi gaw nampat 4 nli gat hkai ai. Nkau mi gaw maru marang re nli ni sha anhte gat hkai ai. Mungga nli hpe n gat ai shaloi, anhte a dinghku hta e anhte ni mungga hpe n jashawn ai shaloi, anhte na dinghku ni hta hpa baw rai wa a ta nga jang e, n pyaw n wan ai, ga li ga law re ai, shada n ju n dawng, dumbru dumbra re ai dinghku ni sha law wa ai. Dai majaw dai ni anhte kawa la ni langai hprai na asak hkrun lam hta e, ahkyak ai gaw anhte gaw mungga nli gat hkai ai ni anhte tai ga. Mungkan lam ni nang gade ma tam jahkum yang jahkum da ya, mawdaw gade ma mari da ya yang mari da ya, na a dinghku hta mungga nli n rawng jang, gade ram ma nang jahkum tsup na ai rai timung, hten mat na matu gaw jin jin ja re. Chyum laika langai mi hpe rau sha anhte jawm dat hkam la ga. Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 kaw na hpe hti mayu ai. Daw kaji 7 hta, lam hkum tam myit, Karai Kasang hpe n sawn n sang di lu na n rai, masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na ra ai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na, dai ni anhte dinghku a kawa ni, anhte a dinghku kata hta anhte hpa baw nli gat hkai nga ai. Mungkan nli gat hkai taw yang, dai mungkan nli kaw na bai tu wa hpe anhte hkam la na re. Anhte gaw tsa nli gat hkai taw ai rai yang, dai ni anhte dan la na mung, tsa nli kaw na tu wa ai hpe sha anhte bai dan la lu na. Rai yang, dai ni anhte ni hpa baw nli gat hkai na, mungga nli gat hkai ai rai yang, dai mungga nli kaw na tu wa ai lam hpe, galu kaba wa ai lam hpe nang hkam la lu na. Dai ni anhte kanu kawa ni yawng hkra hte gaw, grai ngwipyaw ai, simsa ai, pyaw ngawn ai dinghku hpe e ra sharawng ai ni grai re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e kaja wa pyaw ngawn ai dinghku byin tai lu na matu gaw, hpa baw ra ai dang yang, dai ni anhte kawa ni hta e mungga nli jashawn na ra ai. Anhte a dinghku kata hta, dai ni anhte a dinghku hpe anhte mungga hte sha n up hkang yang, dai ni anhte a dinghku ni pyaw na lam n nga ai. Mungga hte sha anhte a dinghku ni hpe anhte n sharai yang, pyaw na lam n nga ai. Anhte na dinghkrai asak hkrun lam hpe mung dai mungga hte anhte baw rai sharai ra ai. Dai mungga nli anhte kaw nan nan tu galu kaba wa ra ai. Dai shaloi she anhte na asak hkrun lam, anhte dinghku hta mung, dai mungga kaw na rawng ai chyeju hpe anhte hkam la lu na re. Dai gaw mungga hta tsun sai, lam hkum dam myit. Dai ni anhte dinghku a kawa ni nan nan lam dam taw jang, dai ni anhte a dinghku kata hta e, anhte kashu kasha ni yawng hkra hte mung lam dam ma na re. Anhte dinghku a kawa ni nan nan wa lam dam nna kam mara rai asak hkrung jang, anhte a dinghku hta anhte a kashu kasha ni mung kam mara rai na asak hkrung wa na re. Hpa majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni gaw anhte hpe yu na sak hkrung ai re. Nang hkai da ai nli hpe nang bai dan la ra na. Dai majaw anhte kaning re ai nli hpe hkai na, dai ni anhte langai hprai hta ra ai gaw mungga re ai. Dai majaw dai ni anhte a dinghku hta anhte mungga nli hpe kat hkai ga, dai mungga nli hpe matut na anhte tu wa shangun ga. Bai na mungga hta tsun ai, Karai Kasang hpe n sawt n sang di lu na n rai. Dai ni anhte dinghku a kawa ni nan nan wa, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga yang, Karai Kasang hpe tsawra ai kawa n rai yang, dai ni anhte a kashu kasha ni mung dai hte maren sha rai wa na re. Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai lam n nga, chyeju n lawm ai dinghku sha anhte kaw byin wa na re ai. Dai majaw dai ni anhte dinghku a kawa ni, nambat langai makam nli gun ai kawa ni tai ra ai. Nambat lahkawng na Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai dinghku a kawa ni mung anhte rai ra ai. Dai majaw mungga hta tsun ai hte maren, masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na, matut na daw kaji 8 kaw anhte hpe hti shaloi, tinang hkum shan hta gat hkai ai wa gaw hkum shan hta na hten bya ai dan la na ra ai. Dai ni anhte dinghku a kawa ni grai ahkyak ai. Dinghku hpe woi awn na shara hta nang hte ngai hpe Karai Kasang gaw shara jaw da sai. Dinghku a baw gaw Hkristu re ai, Madu Yesu Hkristu re ai. Dai zawn jang, dai ni anhte a dinghku hta e, anhte a madu jan, anhte a kashu kasha ni hpe woi awn na shara hta, dai ni nang ngai hpe Karai Kasang shatsam da sai re. Dai majaw dai ni anhte wa woi awn ai shara hta nga taw ai anhte nan nan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga, Karai Kasang hpe n sawt n sang di ai, anhte hkum anhte nan nan lam dam taw ai, hta n-ga na anhte wa anhte a dinghku kata hta e, mungkan hte hkum shan hte seng ai lam hpe sha anhte gat hkai taw ai rai yang, dai ni ndai hkum shan hte seng ai kaw na hten bya ai lam hpe sha anhte hkam la lu na, dai gaw nang n kam ting hkam ra na re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mi gaw, dai ni anhte langai hprai hpe Karai Kasang jaw da ai dinghku hpe e, dai ni anhte dinghku a kawa ni, dai ni anhte makam hta ngang gring nna, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai hte asak hkrung let, anhte a dinghku hpe e makam nli, mungga nli anhte matut na gat hkai ga. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe mung, dai ni dai mungga nli hpe matut na anhte jaw da ga. Nang mungkan sutgan ni gade ram ma tam mahkawng jaw da timung, mungga sutgan nang n jaw da yang, mungga nli nang n jaw da yang, na a dinghku shawng lam, na a kasha ni a shawng lam gaw tsang hpa re ai, hkrit hpa re. Dai hte maren anhte nan nan mung, dai Karai Kasang a mungga hta asak hkrung let, anhte nan nan dai mungga makam nli hpe gat hkai ai ni anhte tai ga. Anhte a kasha ni hpe nang mungkan sutgan n lu jaw da timung, mungga makam sutgan hpe nang lu jaw da ai rai yang, dai ram hkum tsup ai n nga ai. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai dinghku hpe e, dai ni anhte myit ra ai hku hkrai sha anhte n up hkang ga. Karai Kasang myit ra ai lam hpe dai ni anhte a dinghku hta jashawn nna, dai dinghku hta, dai mungga, dai makam hta anhte matut na gaw gap let, anhte a dinghku Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a hpung shingkang sumsing shingnip shingnang hpe madun ai dinghku byin tai lu hkra, dai ni anhte kawa ni ahkyak ai. Dai majaw dai ni dinghku a kawa shara hta tsap taw nga ai anhte yawng hkra hte, anhte myit yu ga, nye a dinghku hta ngai hpa baw hpe gat hkai nga ai. Mungkan lam hpe sha ngai gat hkai taw ai, mungga hpe ngai gat hkai nga ai. Mungkan lam hpe sha nang gat hkai ai rai yang, mungkan lam gaw yawng lu la na re. Rai timung, na na asak hkrun lam, na a dinghku n grin ai. Mungga lawm yang she grin na re. Dai majaw, dai ni anhte a dinghku ni hpe e, anhte a machye machyang hte gaw gap ai n re sha, dai ni ndai mungga ndai makam hte rau anhte gaw gap ga, ndai makam hkringhtawng hpe matut na anhte tinang a kashu kasha ni hpe mung bai garan ya ga, bai jaw ga, dai mungga nli hpe matut na anhte gat hkai ga, anhte a kasha ni kaw anhte gat hkai ga. Dai mungga nli sutgan hpe anhte a kasha ni hpe mung anhte ap da ga, jaw da ga. Yaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte dinghku a kawa ni, makam nli gun ai kawa ni anhte tai ga. Makam nli hte rau dai ni gat hkai ai ni anhte tai ga. Dai ni anhte kashu kasha ni anhte dinghku hpe e, nang ja sutgan n lu tam ya timung, nang kaw na makam ngu ai mungga nli hpe nang jaw ga. Nang jaw ai rai yang, na a dinghku dai mungga hta re ai majaw, chyeju hpring na ra ai. Dai ni anhte a baw gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai ni dinghku hpe woi awn ai shara hta, Madu jan na baw gaw dai ni dinghku a kawa nang rai nga ai. Dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte a dinghku ni hpe, dai ni ndai mungga makam nli hte anhte matut na gat hkai ga. Nang kaja wa ndai mungga nli hpe nang gat hkai ai rai yang, aten du jang, ndai lam hpe nang dan la lu na ra ai, nang hkam sha lu na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte ni mung, Yawshu zawn, makam hta kri dung nna, makam hta ngang gring nna, dai ni anhte a dinghku ni hpe, dai mungga, dai makam masham lam hta anhte matut nna, woi awn sa wa ga. Kaja wa chyeju hpring ai dinghku rai na ra ai. Yawshu mung hpa baw tsun ai, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law. Dai zawn sha dai ni anhte langai hpra mung, ngai hte nye a nta masha rai yang, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, ngu nna, Karai Kasang a man shinggyim masha man hta anhte gwi gwi yin la nna, kaja wa dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da sai. Tinang a ningrum ningtau hte kashu kasha ni hpe e, tinang myit ra ai hku, tinang kam ai hku n re sha, dai ri dai mungga hte rau, dai makam hte anhte matut nna woi awn sa wa ga, ngu na e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni mungga nli gun ai kawa ni tai na, makam hta kri dung let, makam hta ngang grin let, tinang a dinghku hpe e, dai mungga, dai makam masham lam hta matut nna pawn ma zinlum lam woi let, dai mungga hta matut nna gaw de gaw sharawt sa wa ai, gaw gap lu ai, dinghku a kawa ni rai u ga, ngu na dai ni ndai mungga hte kadun mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, kaja wa dai mungga gaw tsun da sai hte maren, anhte a dinghku ni hpe e, dai mungga, dai makam nli hta anhte matut nna lam woi let, anhte a dinghku hpe Karai Kasang a man shinggyim masha man hta arawng lu myi man pa, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai dinghku ni hpe anhte jawm gaw de gaw sharawt sa wa ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.